Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita membuat video tentang pakan kambing. Yang pertama, ini adalah daun singkong. Ya, ini kebun kita ini sengaja untuk menanamnya biar supaya kambing ini memakannya. Kalau kita tengok kambing ini ya, dia punya anak 2 ekor. Ya, 2 ekor. Dia kalau sudah melahirkan seperti ini, dia agak kurus ya badannya. Agak kurus karena baru melahirkan. Ini namanya kambing Jawa. Kambing gembel, kuping gembel ya. Anaknya tersebut perempuan, 2 ekor, anaknya perempuan ya. Lokasi tersebut dia di kebun saya. Di sini tempatnya. Kebun saya. Nah, ini tempat makannya. Jadi kambingnya sehat-sehat, makan rumput, makan tanaman ini, pohon pisang ya, pohon pisang, daun singkong ya, seperti ini ya. Rumputnya ya seperti ini, rumput-rumput galangan ya. Kalau kami bilang di sini, di kampung kami ini bertepatan di kampung Alam Merbau. Rumput-rumput galangan seperti ini, kayak di sawah-sawah ya. Nah, ini anaknya sedang makan rumput. Ini anaknya 2 ekor, berjenis kelamin betina ya. Dia sudah pandai cari makan sendiri. Nah, ini induknya. Kalau ini tempat kandangnya ya, tempat kambing tadi.